Qu'on n'y croit pas. Twebwe ibi vyavuye ngaha mu nama y'Ubufaransa i Paris ntavyo twemera, oya namba, kubera ibikorwa bitegerezwa gukorwa mu murongo wa kubera ibijanywe no kugura aéroport y'i Goma bitegerezwa kurabwa n'abahokivye hariya nyene. Aéroport y'i Goma ni AFC M23. Aha i Paris AFC M23 ntiyaserukiwe. Ibi bitegerezwa rero kuja mu muco w'i Doha, kubera hasanzwe hariho ibiganiro biriko birabera i Doha, ibiganiro bisanzwe bihura abaserukizi ba 23 na leta ya Congo i Doha. Rero ibi iye twebwe ntavyo twemera, il faut ko bikurikiza inzira ya Doha. Urumva Olivier Nduhungirehe amajambo yiwe ni Doha, Doha, kubera bazi aho ruzingiye. Nk'uko twaba twabibabwiye, inkende uko ikomeza kurira igiti ni uko yifukura, niko igaragaza iyiri. Aha ni mu gihe u Rwanda rwama rwiyamiriza rukamirira kure ko rutari muri Congo, ko atari go M23, u Rwanda ko atari zo izo mbwebwe za Sarambwe, u Rwanda ko atari go ruriko rurica mu burasirazuba bwa Congo, u Rwanda ko atari go ruriko ruriba ubutare, eka u Rwanda atari go ruriko rurahungabanya umutekano mu buryo bwose bugenda butandukanye bugenda buravugwa aha na hariya. Ariko naba nabibabwiye, ndabibasubiriyemwo, uko inkende ikomeza kurira igiti ni uko yigaragaza. Karibu rero kuri Flow Podcast TV, ndabahaye ikaze, ndabaramukije mwese, umwe wese aho aherereye. Ndizera ko muguwe neza. Uno munsi ni tariki 1 y'ukwezi kw'11, ukwezi gushasha, umwaka ni wa wundi nyene, ni uw'2025. Ndabahaye ikaze, ukwezi kw'11 kubabere ukwezi k'umugisha n'ukwezi kukuroranirwa, amahoro, ubutunzi, umutekano mu miryango yanyu. Kaze rero mu busesanguzi bw'uno munsi. Aha turahera kuri Olivier Nduhungirehe, umushikiranganji ajejwe imigenderanire y'u Rwanda n'amakungu, aho Olivier Nduhungirehe akunze kwigira umunyabwenge, ariko bikama birangira tumurungurutse mu bwonko. Olivier Nduhungirehe mu Bufaransa, ndavuga akiri Paris, agisohoka baramuhaye microphone, yari yambaye cravate n'ikoti kwa kundi nyene bisanzwe, aravuga ashimangiye ko ivyo bavuyemwo atakamaro, kandi ingingo y'ukugurura aéroport, cane cane yavuga kuri aéroport y'i Goma, ndaje ndababwira igituma avuga ko ingingo yo kugura aéroport y'i Goma naho yokwemezwa na Tshisekedi n'Ubufaransa, bobo babona ko bidakenewe mu gihe hariho, mutegere neza, agaca avuga ati ibi bikenewe kandi ntibishoboka mu gihe abo vyega batari ngaha, mu gihe abo vyega batari ngaha. Aya ariko aravugira AFC M23, imbwebwe za Sarambwe, mu gihe abo vyega batari ngaha. Ngo kandi mwibuke ko hariho processus za Doha, za Washington, ngo izi nizo ziriko ziravyiga, nizo ibibazo vyo kwigiwemwo, ikibazo cari kuja hariya, cari kuja ngaha i Paris. Aha ni hahandi muca mwumva ati kubera iki uriko uravugira AFC M23 wewe utari AFC M23? Wewe wagiye userukiye Kagame, taha urira indege, shira raporo sobuja. Wewe ufise abasobuja bangahe? Ukorera Corneille Nanga na Sultani Makenga, ukongera ugakorera na Kagame. Ndibaza neza ko Abarundi n'Abanyarwanda dukomeza guhumuka, baba Abakongomani eka n'abandi baribo bose bagiriwe amahirwe yo kumva runo rurimi, dukomeza guhumuka no gukomeza gutahura cane. N'Abanyarwanda mwese mwivyiringira mu maso, mw'Abanyarwanda mwebwe bana n'abuzukuru b'Inkotanyi, cane cane mwe mvugana na mwebwe, ni mumengo mwaradadaraye, mengo ntimushoboye kumva n'amama y'amazi, ntimushoboye kumva n'amavuta yo kuborosa kugira mushobore kuba mutahura ivyo bayomba banyu, ba so wanyu, ba mudogo na ba mukuba n'abasokuru banyu bariko barakora muri Kongo. Ariko bitebe bitebuke, ukuri kuzoteba kuguma kugaragara. Ibi Olivier Nduhungirehe yabivuze mu Gifaransa, ico ni cambere nshima, ntibizorinda interpretation kumbure kugira abazungu canke abandi bantu bamutahure neza na neza uwo ariwe. Uko inkende ikomeza kurira igiti niko ikomeza kugaragaza ubwambure. Olivier Nduhungirehe yigize umunyabwenge, agiye kuvugira AFC M23 nkande. Ahandi hantu yagiriye ikosa rya kabiri, ubwa mbere akoze ikosa ryo kuvuga mu kibanza ca M23, ikosa rya kabiri, ndiko ndavuga ivyo amakosa yakoreye mu Bufaransa agisohoka, kuko ndabona ko Olivier Nduhungirehe niwe akamejeje, niwe ariko araca hirya no hino ku mbuga ngurukana bumenyi. Ahantu hose ugiye kuraba usanga Olivier Nduhungirehe. Ari mu ma interview arishika kenshi iyo babonye ko nama nabibabwiye, iyo ubakomanze, iyo ubarashuka banoza muri Kongo, bagira interview, bakandika ama communiqué. Niyo bavuye mu manama hariya i Doha canke Amerika i Washington, bakavayo bazi ko batsinzwe, bazi ko ataco bakuraho. Olivier Duhungirehe ashikira kumbonesha kure misi yose, ashikira kumbonesha kure kuja gusobanura. Urumva, ndibuka igihe basinya ibitari byo, bagiye gusinya ibintu batatahuye neza kumbure, aho bababwiye ko basaba ko izi mbwebwe za Sarambwe ziri muri AFC M23 zizoba démobilisées canke zizoba intégrées nako mu gisirikare ca FARDC. Bababwira ati: "Ego, mugabo tuzoraba umuntu ku gatwe kiwe." Bamaze kumva bo barabisinya, mugabo bamaze kumva ko kuraba umuntu ku gatwe kiwe, ibi yabimenye ari uko Senateur Evode atanguye kubidebata ko hariya mu nama nkenguza amateka mu Rwanda. Niho baciye bikangura bavuga ati: "Ah, baratuboshe." Kubera bavuze ku gatwe kiwe, Makenga ntagenda, ba uyu Corneille Nanga ntagenda, bafise ivyaha bagirizwa déjà. Mwibuke ko bafise mandat d'arrêt international, ba Byamungu n'abandi benshi n'abandi bo baragiriyemwo bagenda barapfa muri izi ntambara zikomeje. Nk'uko twagiye turabibabwira, hariho abari ku rutonde rwa mandat d'arrêt gushika tubone ikiziga cabo nyezina. Ariko ibi vyose baciye bagenda kwikangura mu nyuma, nabo baciye batangwa kuza baragira ama violation. Iyo basinye amasezerano atariyo, baca bongera bakabandanya bakaviyora ya cessez-le-feu n'ibiki kugira babeshere FARDC, hama bongere basubire mu bindi biganiro, bahinyanyira, babwira ati: "Iki kintu kuramwo niki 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 niki." Burya twasanze tutari bubive imbere. Rero Duhungirehe, ikintu ca kabiri yagiye kugirira ko erere muri ko muramwumviriza amajambo yagiye kuvuga, yaciye avuga ngo ibi bintu mubisavye kugurura Goma mu gihe Goma abayifashe mu minwe ariyo AFC M23 batari ngaha. Ibi bintu nibaza ko atari ibintu vyoroshe kandi ibintu bitazogenda, bitazopfa bishobotse mu gihe mudatumbereye bene vyo. Aha ndavuga ko ari AFC M23, Corneille Nanga, Sultani n'abandi bafatanyangendo babo. Umva na Kagame n'ahaharira turazi ko ari we bosi wabo. Hanyuma tushize ku ruhande ibi, yaciye agaruka avuga ati ngo iki kiyago canke ivyo kugurura Goma bikwiye kuyagirwa i Doha. I Doha ni muhira mu Rwanda. Narababwiye ko Qatar ni se w'u Rwanda, Qatar ni sekuru w'u Rwanda, u Rwanda ruri ku niveau y'umwuzukuru kuri Qatar. Nababwiye ko ikintu cose kiri mu gihugu c'u Rwanda ni Qatar, uhereye ku gitoro, uhere ku ndege, uhere kuri aéroport, uhere hariho na quartier ya Qatar. Mugombe mubaze Abanyarwanda, telefone Umunyarwanda ari mu Rwanda, babaze aha hariho ahantu Umunyarwanda daca atari umuntu w'ingagari cambo caroki. Rero aha niho muca mwumvira amajambo kugira umuntu agenda aravuga ibintu, ugaca usanga agenda arivamo, aca asaba, aca avuga ati byari ibi muko birabera i Paris bikwiye kubera i Doha. Hagaca tugaruka tukabaza: none i Doha AFC M23 iratumiwe? Oya. Mugabo kubera hariya i Doha ariho bikina utwabo, Duhungirehe yihindukiriza ku Mwarabu, hama uwundi hariya yihindukiriza ku Mwarabu, bakavuga ati: "Hariya hoho tuzisanzura kandi hariya tugenda kabisa baratuzi ko hey, u Rwanda bararuzi ko ari M23, nico gituma dusinya en qualité de M23." Hagiye ibaze amasezerano boke dufate basi ibi vya Goma tubishire ku ruhande, ibi vya aéroport ya Goma tubishire ku ruhande. Kubera ko ibindi vyose Olivier Duhungirehe atarahasohoka avuga ati: "Burya amasezerano y'umutekano hariya mu burasirazuba bwa Kongo ntibarimwo, ifo ko mutumira Corneille Nanga, mugatumira Sultani Makenga akicara ngaha." Katarigera bivuga, bigaragaza ko ibufara mu buri Paris gusa, kuko batashimye ikijya kintu coko aéroport y'i Goma yugururwa, niho Olivier Duhungirehe yavuze ati vyasaba ko bariya bagabo baba bari ngaha. Mugabe i Doha, kuko baba bakora batunganiriza ivyo baba bagomba bobo, ntibigera barekrama Sultani Makenga canke Corneille Nanga canke AFC M23, imbwebwe za Sarambwe muri rusange. Nibatse ngaho turiko turakanura tuca dutahura neza. Aha mu majambo yavuze niho uca umwumva neza ko Olivier Duhungirehe ariko aragenda yizirika u Rwanda, ruguma rwizirika u Rwanda, ruguma rwigaragaza urwarigo. Aha rero namwe niho muca mutahurira rero ukungene biri kandi n'ukungene bari muri Kongo, kubera nabonye hariho na bamwe bakurikirana Flow Podcast TV bafise amakenga, kuko ndavye ibintu bahora bambaza inbox, hari bigeze kumbaza: "Burya kabisa koko u Rwanda niyo ruri?" Ndabwira ati: "Rurya n'u Rwanda 100%, ntayagira ikindi gihugu bababwira ko kiri hariya n'u Rwanda." Ruri backed canke ruri financé canke rubitumwa n'Ubwongereza na Amerika. Ibi biri clair, ni biriya nyene biko biraba muri Tanzania, nigo rugamba ruri hano, rugamba ruriko ruraba muri Congo, nigo rugamba bari barateguriye Uburundi muri 2015, ariko n'ubu ntibararuha, n'ubu barashafise utuntu two kuguma bagera amajanja igihugu c'u Burundi, ariko barabizi neza ko intare kwa ntare barahazi aho ni full stop, barabizi cyane. Reka ndabasigurire igituma aéroport y'i Goma, Olivier Duhungirehe canke u Rwanda rudashaka ko yugururwa. Reka mbanze ce ku rundi ruhande aho numvise ko ngo aéroport ya Goma yuguruwe, M23 izoca yoroherwa mu gutora ibigwanisho bivuye Rwanda, Uganda, hehe. Murabona ko indege, ibiraro vyari vyarasenyuwe, nivyo, ibiraro vyari vyarasenyuwe, ariko kubera ibijanye n'ivy'intambara muri rusange, ivy'intambara hariya mu burasirazuba bwa Kongo, bisa nuko ko u Rwanda vyarunaniye. U Rwanda rwarananiwe, kandi si u Rwanda ruri hariya rwonyene, ni u Rwanda n'abasirikare ba Uganda gusa. Bariya uriya mutama ntagaragara kubera uriya mutama niwe cerveau y'iyi empire, y'iki gikorwa kiriko kirakogwa hariya. Rero ntategerezwa kugaragara neza na neza, ariko ndababwire ko ibi bihugu byose biri muri EAC kimwe kimwe gifise icaco bagihaye mu kugisambura. Ikiganiro kirahari kidondagura neza na neza stratégie bahawe zo kugira basambure Burundi, basambure Tanzania, basambure Congo, hanyuma babitora ari ubuvunjivunji, bavyanexe kuri ivyo banexa, iciba iriya empire bipfuza. Ikintu ari chose impossible, ikintu ari mission impossible, nama nabibabwiye kubera aho babukaranga twari munsi y'urujo. Igituma rero aéroport y'i Goma badashaka Abanyarwanda ko yugururwa nikihe? Murumva ko ni aéroport, ntizoba ari imiduga. Aéroport rero ni uruja n'uruza rw'indege. Icambere coco batinya atteinte à la sécurité no kugaragara, kuko indege kuvaho bafatiye i Goma, dutahure neza kwanza hano, kuvaho bafatiye i Goma nibo barashe. Narabibabwiye ko si FARDC yasize irashe iriya aéroport, bararasanye, ariko bo baca batumbera kurasa biriya bikoresho vya aéroport. Nibo basambaguye yari ama aérodrome kugira ibi bari babizi ko bizoba, kugira kuko nimba mubona bitabaye vyihuta gusaba ko aéroport yo kugururwa, nuko babonye bisaba amafaranga ariyo ujya muri yaridi n'inusu Macron yaraye yemeye ko uzoja kurehabilita ibikorwa vyo gusubira gusanura iriya aéroport y'i Goma no gutwarayo imiti. Ibi rero u Rwanda ntigwari rwabiteguye, kuko rwari ruzi neza ko basaba iyo aéroport ntibazosaba ko rezede, kuko bazi ko Goma bazoyifata bakayirongora nk'abakoroni, ntihazoba ivy'uruza n'uruza n'indege. Hamaze kujamwo télécommunication canke ivya aviation vy'indege, ni ibintu birebire vyo bagora gukontorora, kubera harimwo ibintu vyinshi vyinyegeje inyuma. Nagomba ndababwira ko iri aérodrome ya hariya, kiriya kibuga c'indege ca Goma, arico centre de commandement ya Paul Kagame, centre de commandement y'u Rwanda. Paul Kagame ntashika Bukavu, ntashika hehe agiye kuraba canke gutanga ama commandement. Iyo adashatse ko bamusangaho, ngo ashikira hariya kuri aéroport i Goma. Aho ikintu ni kimwe kigituma batemera. Ikindi ngo nuko amakambi canke ivyo basanzwe bakorera hajya i Goma badashaka ko biboneka, kuko kuva biyimplanta, kuva bahafata, nta kintu na kimwe gica hejuru mu kirere c'i Goma kijanye n'ibintu vyitwa ngo ni izi ndege za transport canke indege muri rusangi. Ikirere carabaye futi. Nico gituma wumva benshi baguma babaza: none kubera iki basaba leta ya Kongo nayo nyene ngo yugurure kiriya kibuga c'indege? Hari ibintu bimwe bimwe aéroport y'i Goma ikenera hariya aye mu burongozi bwa leta ya Kongo, muri RDC kwa Faci Beto, kuko hariya hoho urumva ko habarizwa izo nyeshamba. Ikindi ca kabiri ni uko batinya ko muri urwo ruza n'uruza. rw'izo ndege hojamwo abansi canke hakajamwo ibindi bintu biza kononera umutekano. Izi nyenzi n'imbwebwe za Sarambwe zafashe ako gace, ibintu batinya ni vyinshi cane. Nabonye ko abari ku ruhande rwa Kongo, abavugira Kongo canke abo bashaka kino ntambara ya Kongo ihagarara, bo biyumvira ko aéroport yuguruwe nico ko yocishako ibigwanisho vyo kuza gutera, ariko inguvu zo gutera n'ibigwanisho muri rusangi naho bikiri, ntaco babona boshikako mu gihe icitwa Umurundi akiri muri Kongo. N'inguvu zarabaheranye, koba ari perte humaine, guhomba abantu gusa, koba ari uguhomba ibikoresho, koba ari ukwiboma, koba ari ukugira iki. Nico gituma ubona inguvu zo gutera n'ibindi vyinshi bazigabanije, ahubwo inguvu nyinshi bazitwaye gusenyura Tanzania, hama ngo baze basenyure Uburundi. Nibamara kubisenyura, bace bagira one way, babandanyiriza transit muri Kongo, bashike kuco bashaka gushikako. Kuko iriya nzira ya mbere bibaza, baravuze ati: "Iyi nzira hariyo Umurundi hano, ntibishoboka." Nanje rero nganeho ncangaruka nkavuga ati: "None mu gihe Umurundi yakunaniye, Umurundi yakubereye imbiri bindwi, Umurundi nkuko mugomba mubiririmba yababereye ibamba hariya mu burasirazuba bwa Kongo, Umurundi mu musanzi wabo bizogenda gute?" Point d'interrogation. Umunyarwanda aciye ubwenge aze kuza kunyishura muri commentaire. Uburundi nimba bubananiriye hariya muri Kongo, aho mwe mwagiye, bo bakagenda gusa kugarukana amahoro, kwitaba ubutumire bwa Faci Beto, guseruka rukamvye, kumwera ubwanwa umugabo ukuna kuriya, migenderanire myiza iri hagati ya Kongo n'Uburundi, tukaba igihugu c'u Burundi twabananiriye muri Kongo, mwe hano mu gihugu c'iwacu, aha nyene kwa Ntare Rugamba, kwa Ntare Rushatsi, muraza amateka, mwebwe mubona muzoza gukora iki hano mu gihugu c'u Burundi? Nico gituma ndababwira ati namye mbona no ku mbuga ngurukana bumenyi zimwe zimwe za ba bandi, hariho abantu bagwa bakagaruka, nkabona gusa ni kimogi aba yanyoye, canke ni ibintu baba baramuteye, canke ni faranga, kubera baravuga mu Giswahili ngo "Pesa ni musema yote". Nabonye batangura kwandika ku mbuga zabo ngurukana bumenyi zigenda zitandukanye, aho bamwe bagenda bivugisha ngo mbega ngo imigumuko ntimubona kisa n'isotera mu Burundi? Abandi bakagenda babishura canke bakati ngo nabonye ngo nakavuga ngo ko ngo Abarundi namwe mwotegura imigumuko, avuga ati ngo imigumuko muri 2015 ngo ntaco yababwiye. Ukabona neza ko umengo ibi bintu ntibabihuriza ko, ariko nagomba nongere mbwira Abarundi: Umurundi azi ko atahiye muri 2015 yarababutse. Ndasubiyemwo: Umurundi azi ko atahiye muri iriya migumuko, buriya bugome bwo kwica no gusenya no gusambura igihugu vyabaye muri 2015, akaba atahiye kiriya gihe, yarababutse, yarashikiriwe n'ubushuhe. Basi aravuga aha hantu ndumva ko hariho ubushuhe. Rero ndibaza ko ata Murundi n'umwe afise ico ciyumviro, kandi narashima urwaruka rwarahindutse mu mutwe, rwaratahuye. Kwanza sinumva ko ari n'urwaruka mwoza kubwira ngo ja mwibarabara. Mbe abo nimuduhe bira, nimuduhe ibiharuro nyezina, abo mwashize mwibarabara muri 2015 barihe? Mwakuyeyo bangahe? Hama abasigaye ari bazima barihe? Mubafashiki? Babayeho gute mu gihe mu Burundi bari bafise amabotike, ubuzembure, batonda ku buzi, batonda mu ma ONG, batonda mu buzi bugenda butandukanye hano mu gihugu c'u Burundi, abandi bikorera utwabo, barya bakaravye, ariko mukabahenda bakagenda mazima yongo? Ubu bari mu makambi, bamwe bari muri barya bagwaye amavunja mu Rwanda, abandi bagiye kuba ifumbire muri Kongo mubahenda, abandi murunda muri Red Tabara kugira muje kumbure guhonya Abanyamurenge, nkuko Abanyamurenge bavyivugira ubwabo, kubera Red Tabara barabizi nabo barabibagiriza Red Tabara muri 2017 ivyo yakoze. Iyi Red Tabara rero nayo nyene turiko turaza kwitegurira ikiganiro nyezina, turabe igituma Abanyamurenge bagiriza Red Tabara, cane cane ku bijanye n'uko boba bakoreshwa na Paul Kagame, boba bakoreshwa n'u Rwanda kugira baje guhungabanya no kwica Abanyamurenge nyezina, aba bariko barategurirwa kwicwa n'ico gihugu hariya hakurya, nk'uko Abanyamurenge bavyivugira. Niba Abanyamurenge base kwitwa Abatutsi, kuko Kagame hari Abanyamurenge yagiye gushirako iyo yindi qualificatif y'Ubututsi, bo baravyanka, baravyamagana, bavyankira kuravuga ati: "Je ndi Umunyamurenge, ndi Umunyamurenge, ndi Umukongomani, jewe sindi Umunyamurenge w'Umututsi avuga Ikinyarwanda, oya, oya." Abanyamurenge b'Abatutsi ni ba bandi rero Nyarugabo ariko arashira imbere, ni ba bandi bagiye gufondafondererwa ikintu citwa Twigwaneho, ni ba bandi bagiye kwiyunga na AFC M23, nibo. Abo Banyamurenge ba Paul Kagame, Abanyamurenge nyezina, nibo Kagame agomba gukorera ivyo. Nivyo iyo Red Tabara na RDF n'Inkotanyi, uwo mugambi bateguye barawucura, bawucisha muri Nyarugabo. Sinzi ngo nuwundi numvise ryari bari bagize inama y'Abanyamurenge arabankira. Ndaza kumubaronderera izina. Abo bagabo nibo Kagame ariko arakoresha cane hariya kugira bashike kuri ico gikorwa kigayitse bagomba kwitirira igihugu cacu ciza c'u Burundi, bagomba kwitirira igisirikare c'u Burundi. Ndabakengurukire cane. Rero twarasezeranye ko tuzoba turakora ikiganiro kigufiya ariko gifise ico kivuze, nanje naravyubahirije. Ndabakengurukiye cane, bakunzi ba Fleury Podcast TV. Nizere ko muguwe neza kandi mukomeza kugubwa neza. Ukwezi ni gushasha, nimukomeze kubasigasira. Uno munsi n'umunsi wa mbere utangura ukwezi kw'11. Nizere ko mwawutanguye, ukwezi mwagutanguye mu gutangurana umugisha udasanzwe. Mwibuke kugira s'abonner. Ndabibutse kandi ko n'ikiganiro ca mbere, épisode ya mbere y'abafukure, twayitanguye hariya kuri Ingoma Magazine Nyaragasa. Mugende mukurikirane ikiganiro ca mbere c'abafukure, aho twatanguriye kuri His Excellence Paul Kagame hariya hakurya mu Rwanda. Ciao ciao.